Moskva Qırım boyunca Avropa Şurasınıñ qararını amelge keçirmege razı olmay. Rusiye Tış işler nazirligi bildirgeni kibi, qarar emiyetsizdir ve Rusiye onı eda etmege mecbur degil. Mayısnıñ üçünde Avropa Şurasınıñ Nazirler Kabineti Strasburgda Kremlge bir sıra talabını bildirgen edi, şu cümleden, Meclis faaliyetiniñ yasağını lâğu etmek, teşkilât yetekçilerine işğal etilgen Qırımğa kirişni musaade etmek ve insan aqlarınıñ bozuluvını toqtatmaq. Moskvanıñ reaktsiyası kimseni ayrette qaldırmadı, dep bildire qırımtatar halqınıñ yetekçisi Mustafa Cemilev. Onıñ sözlerine köre, Rusiye adet üzre halqara mecburiyetlerni körmemizlikke ura. Aynı vaqıtta, Cemilevniñ aytqanına binaen, Qırım mevzusı ileride de çeşit teşkilâtlarda muzakere etilecek.